Semoga karena mopa Puang Allah Ta'ala ibrani saleni lampa ina. Iya engkae rupai tuwo manyameng-nyameng ri lebo'na Puang Allah Ta'ala. Nah, yang menjadi pertanyaan makkedai sipato'ni, pappinyameng iya engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala sibawa pakkasiwiang iya engkae ripammulang. Aja na naiyya sempajang sunna. Sempajang parellutta na bawang namakku sembahyang, narekko maderri mopi engka sempajang parellutta, berarti de'pa tu masipato pappinyameng iya engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala sibawa pakkasiwiang iya engkae ripammulang. Nasaba engka tu ripancaji ri lebo'na tanae, de' laing akkatta sangadinna untu' massompa ri Puang sewwae. Turu pekkogi narapi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e makkedai, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de' upancaji rupa tau nennia jinne sangadinna untu' massompa millau ri. Salawat nennia mappassalama masse lao ri ale malebbi'na Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae jellokengngi laleng manengku sarekkuammengngi engkaki pada salama ri lino, lebbi pamantu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Insyaallah. Sining tomatoa malebbi'ku, iya engkae silessureng sabbarakinna Nabi, naiyamu melo wala appalesa wettu ri lalenna iya wettu mabbarakkae, iyanaritu ri munrinna rupa tauwe tabbage ri tellue esso-esso. Yang pertama, rupa tauwe mappunnai ritellae tuwung. Naiyamu tuwunna tasseddie rupa tau, isi matu mancaji tana, nainappai mancaji anre-anrena olokolo iya engkae ri yawana tana. Makkoni maderri engka seddi silessuretta tappasala. Rigaukana siakku simata pakabelloi watakkalena, gangkanna napunnai pigau'i pakkasiwianna lao ri Puang. Bahkan engka lalo salisenna rupa tau paddimolei ri lalenna atinna makkedae, de'na mariga naseng massempajang. Nasaba magai? Nasaba iyaro tuwunna tasseddie rupa tau isi matu mancaji tana, nainappai mancaji anre-anrena olokolo iya engkae ri yawana tana. Aga naseng turu, aga toni wecana. Napadahal arasakeng maneng ri seseta makkedae narekko makkueroi Puang Allah Ta'ala, magani kira-kira narekko meloi mancaji pemeng, nainappa napanrasa-rasaki wettu tuwota. Napuadai Puang Allah Ta'ala, "Idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Narekko engka napuero Puang Allah Ta'ala, cukup Allah mengatakan kun fayakun. Jadi itu maka jadi sesuatu yang napuero Puang Allah Ta'ala. Narapi tu tau makkedae naseng aja makkunrai anre-anrena tubu kassara'mu, naiya aja makkunrai anre-anrena tubu alusu. Naiya mancaji anre-anrena tubu kassara'ta iya ri rupa tauwe pada-padanna manre. Bale. Berarti makkotoparo ri lainna. Akan tetapi yang menjadi anre-anrena tubu alusutta iya ri rupa tauwe pada-padanna addampengeng ri Puang Allah Ta'ala. Salawa'e, sempajangnge, makkotoparo ri ibadah laingnge, mancaji manengngi anre-anrena tubu alusutta. Akan tetapi narekko makkitaki makkakkue, iritai keadaanna linoe mega saisanna rupa tau, nallupaiwi iyaro anre-anrena tubu alusutta sehingga engkai nasalaiwi iyarega natettangngi parentana Puang Allah Ta'ala. Iyanaro pembagian yang pertama mappunnai rupa tau. Makkedai rupa tauwe mappunnai ritellae tuwung. Dan yang kedua, rupa tauwe mappunnai ritellae ruh, iyarega nyawana tasseddie rupa tau. Na iyamo nyawana tasseddie rupa tau, lisui matu lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala sebagai Tuhan Allah yang menciptakannya. Narapi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e makkedanai, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Padangngi umma'mu, e Muhammad, narekko engka makkutana ri tujunna passaleng nyawae iyarega ruhe, qulir ruhu min amri rabbi, padangngi makkeda iya manenna nyawae mancaji urusanna Puang Allah Ta'ala. Nappani maderri, engka to maderri sessanna rupa tau, melo murusu nyawana. pasti pada ri maneng makkere lao pakkustana. Naritujunna akkerekeng ri tellae makkenne maneng. Na sementara mappammulaka SD gangka perguruan tinggi, nennia de'to nengka napagguruangngi anre gurutta makkeda tata cara ayam. Nasaba iya penne pamukkanne toni untuk idi upakkaru, de'gaga jenne ri manu. Iyaro jenne ri manu tomatoakku sekalian, akkatta untuk mappaccingi iyaro olokolo. Pacakkamani iyaro manue pole jokka ri lempungnge, nainappa narekko igege'i, na massu-massuna nacerrebai matu, narotaki wettunna pakkiri. Iyamiro akkattana. Akan tetapi narekko mappakkotoro patujutta iye tomatoakku sekalian, insya Allah terpenuhi. Nasaba iyaro jenne ri manue de'gaga. Bahkan narekko meloki majjenne ri manue, kira-kira meloki majjenne. Makkedaki mappammula pole ulunna, gangkanna masessa manue na de'pa nainung. Sini teman-teman, nanti kita sudah saudara-saudara kita. Naiyamo iyaro tujunna nyawae, Puang Allah mancaji persoalan lain. Puang Allah Ta'ala musu. Gangkanna iyaro bawa perlu dipersiapkan iyaro tomatoakku idi, tomatoakku sekalian, perlu dipersiapkan makkeda narekko meloni malai taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Parellu itobatang dosata tomatoakku sekalian. Iranna-ranna memang, ireke-reke memang aleta iya esso. Narekko maega pale dosata itobatang, narekko engka pale atassalanta ri padatta rupa tau, engkaki millau dampeng. Sini teman-teman, yang sudah saudara-saudara yang hadir. Nainappa niokkoni mala akkarelakang, makkeda ri kitta Tanwir Qulub, narampe anre gurutta, makkeda narekko iyaro seddie ruh, papolei seddi atassalang, seddi tu tattimpuleng ri laleng alena. Narekko mannennungengngi iyaro pangkaukeng masalae simata nappapole, musti maroka ri laleng alena, nainappa maroka ri Puang Allah Ta'ala. Okkoni bawang lino makkita tomatoakku sekalian. Narekko mawelliwi pemerintah, Pak Bupati, Pak Desa, Pak Camat, makkotoparo pejabat laingnge, musti ipake pakeatta kaminang makessing. Musti ipake pakeatta kaminang mabaloe. Nasaba magai, nasaba makessingngi mangolo ri tau ripakalebbi ri lino, narekko majai pakeatta mangolo. Makkotoni pakkalarapangenna narekko meloki mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Musti masiri narekko maega dosata. Nasaba engka ipassu pole ri babuana ulutta, mapaccingi pole ri dosata. Akan tetapi masa mengka mana de masiri narekko isui Puang Allah Ta'ala ri pembukaan Allah Ta'ala apa dosa. Puang Allah Ta'ala maraja dampeng. Illau dampeng lao ri Puang Allah Ta'ala, illau toba. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. He sininna illau, illau adampeng ko iyarega illau toba lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba sininna toba. Iyanaro pembagian yang kedua, iyarega nappunnai rupa tau. Dan yang terakhir, rupa tauwe mappunnai tellae amal. Iyana mancaji amal mutlak ri rupa tau. Nasaba ulue isi mancaji tana, nyawae isi mangolo ri Puang Allah Ta'ala, sabbi makkeda iyaro isi ulana. Sesaki ga ata matturu iyarega nade. Akan tetapi, ina amalata mancaji amal mutlak ri rupa tau. Jadi, pada laoni mai tomatoakku sekalian, simata ilupu ideceng mallappi-lappi iyakke napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi matu engka baliki bali ri pakkutanana malaikae ri laleng kuburu. Narekko natanaiki malaikae makkeda, "Mappa narekko de nengka massempajang, aga riappebaliang tomatoakku sekalian?" Akan tetapi narekko to massempajang, tadi makkeda, "Mappa buka?" Mappebali na mala sempajanna makkeda, "Allahu Akbar." Na iyamo matu iyaro tiwi narekko meloki mate, engka tellu tiwi. Idza mata ibnu Adam, narekko mate anak appona Adam, engka tu tellu tiwi. Yang pertama keluargana, dan yang kedua warang-waranna, lisui dua, onroi seddi, tomatoakku sekalian. Lisui keluargana, nasaba siaga na egana tau mate de'pa nakawita tau, onroi tau mate de'pa sibawa mate. Siaga nami tau mate de'pa gaga wita tau ripasilamma sibawa warang-waranna, onrong warang-waranna. Akan tetapi, iyami amalata naeloki siraga-raga ri lalenna. kajajiang, Bapak sekalian. Jadi, iyaro pada simata uparingngerangi lao ri idi, Bapak sekalian, makkeda aja lalo digaga mallailengngi pakkasiwiang parentana Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Jadi, engka iyaro urapi nampengekki, namuni cedde narekko mabbarakka, namuni cedde narekko tapahang. Sitetti wai liwiraki idi papasukku mancaji lasa. Narekko sitekke gaga liwiraki idi papasukku mancaji lasa. Sebagai kesimpulan makkedae, iyaro idi rupa tauwe engka tellu appunnangetta. Rupa tauwe mappunnaiwi ritellai tubuh. Na iya manenna tasseddi rupa tauwe lisu matu mancaji tana, nainappa mancaji anre-anrenna olokolo ri yawana tana. Jadi ini appunnang mutlakka iyaro tubutta. Dan yang kedua, mappunnaiwi ritellai ruh, iyarega nyawata. Tania to appunnang mutlak, nasaba matu lisu mangolo ri Puang Allah Ta'ala saddi. Dan yang ketiga, rupa tauwe mappunnai amala, iyana mancaji appunnang mutlak iyaro rupa tauwe. Mulai iyaro matu nampengekki, mamuare nabarakka ri pada imana, utamana ri mabbicara. Barakallahu li wa lakum.